Чӑвашкредитпромбанка укҫа хывнисене нухрата тавӑрса пама пуҫларӗҫ. Ку 1 400 000 тенкӗрен сахалрах укҫа тытакансене пырса тивмест. Шӑпах ҫак хисепе патшалӑх страхлать. Вӗсем укҫана илнӗ ӗнтӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Ҫынсене 4 миллиард та 300 миллион тенкӗ тӳленӗ ӗнтӗ. Тепӗр 1 миллиард тавӑрса памалли юлнӑ. Ларура сӳтсе явнӑ ытти ыйту пирки Алексей Зотиков каласа парать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче час-часах пӗчӗк кафесем уҫаҫҫӗ. Вӗсенче ҫимелли кӑна мар, ӗҫмелли те сутаҫҫӗ. Хаяр шӗвек сыпсан хӑшӗ-пӗри йӗркене пӑсма пӑхать. Паллах, кунта пурӑнакан ҫынсене ку кӑмӑла каймасть. Ҫакна пӑрахӑҫлама вӗсем сахал мар ҫӑхав ҫырнӑ. Ҫӗнӗ саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн апат ҫимелли вырӑн нумай хваттерлӗ ҫуртра вырнаҫнӑ пулсан, унӑн лаптӑкӗ 50 тӑваткал метртан кая мар пулмалла. Енчен те ҫак хисепрен сахал пулсан унта эрех сутма юрамасть. Экономика аталанӑвӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, саккуна улшӑнусем кӗртни Чӑваш Енри 25 апат ҫимелли вырӑна эрех сутма чарӗ. Тата 58 ҫакнашкал вырӑн хальлӗхе ӗҫлет. Вӗсенчен чылайӑшӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Чӑваш Республикинчи ял тӑрӑхӗсен комплекслӑ аталанӑвӗ патшалӑх программине те улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫак программӑпа кӑҫал ялта пурӑнакан 37 ҫемье ҫурт-йӗр условийӗсене улӑштармалла, терӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ҫакна валли 35 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. 2300 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла. Вӗсен пулӑшу илнӗ хыҫҫӑн 5 ҫул малтанхи ӗҫ вырӑнӗнчех ӗҫлемелле пулнӑ. Министрсен кабинечӗн сӗнӗвӗпе малашне урӑх ӗҫе куҫма юрать. Анчах та 6 уйӑхра ҫав районтах ӗҫ тупмалла. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн ытти ӗҫсем те пӑхса хунӑ. Ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑлатма кӑҫал 6 проект суйласа илнӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме 4 миллион ытла пӑхса хунӑ. Кӑҫал проектсем сахалланнине шута илсе ҫитес ҫула халех хатӗрленме пуҫланӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине 22 проект ярса панӑ та ӗнтӗ. Ял ипотекине илекенсен шучӗ те ӳсӗ. Ҫӑмӑллӑхпа малалла ял хуҫалӑх кооперацийӗнче вӑй хуракансем те усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.